Hello, ripengrang. Da·aloba an·ching mo pangna dakrongbaenga gita da·aloba an·ching piano class ra·taigenmo. Jibongbo da·alde ian bongagipa bakmo, bongagipa bakko ra·gen. Dakeming da·o an·ching joljol skianiko nianggenmo. Da·o joljol skianiko nianggenmo. Dakeming hai sobairangde ma·sijaengahonmo, jibongbo name nirikbo, name nibo, inde na·song ma·sigenmo, aro ma·sija ong·ode comment ka·bomo. De, an·ching da·o joljol skianiko niangnamo. Hai ripengrang, na·song sakantikon pilsatai rimchaksotaia ia channel-onamo, Sengrik Nimingjanni channel-ona, anga da·batai na·songko ia bongagipa baknimo, bongagipa bakni piano class-ona na·songko pilakkon rimchaksotaia. Hai, da·ode an·ching brigipa bako maikai C chord-ko tariamo, C chord-ni gimin an·ching explain ka·aniko niangaha aro rim·anikoba nikangaha. Aro D chord-koba an·ching anga na·songna explain ka·ataha aro D key-ko maikai D chord-ona taria aro E key-ko maikai E chord-ona tariako na·song nikangahamo, rim·angakoba nikahamo. Uni gimin da·o maiba key mingbri dongpengamo, F dongpenga, G, A, B mo. Hai, da·ode an·ching F key-ko maikai chord taria mo. Mai dake chord taria, mai mai key-ko nangamo F key-na chord ong·atna gita. An·ching uko niangskana. Skanggipa na·song F key-ko sikdepo, F ia. Ia F-ara ia gisimgipa ge·gittamna skang donggipa key-an F. Ia gisimgipa ge·gittam key donggipana skang F key dongamo, F key-de gipoksa. Ia F. Ian F key. Maikai an·ching uko chord tarigendo an·ching niangnamo, maikai chord tarigen, mai dake chord ong·atgen F key-ko mo, F chord-ona. F key-ko F chord-ona an·ching ra·anganiko da·o niangskana. Ia nibone F key. Ia F key ja·mano mai maiko nanga, mai mai key-ko nanga, da·o na·songna aganatenga. F key-ko chord tarina A-ko nangamo. Ia ge·gni ong·jokmo F key ming A key. F key ming A key. Minggni ong·jok, da·o mingsa nangkuengamo, da·o ge·sa key nangkuenga, uara C key mo, C key. Ia F key, A key, aro C key. Uan F chord ong·atahamo. F-ko chord tarina gita mai mai key nangana? F key, aro gnigipao A key, gittamgipao C key-ko nanga. Unosa F chord ong·na man·gen. Na·simang chanchia, na·song ma·sirikenga, F-ko chord tarinade minggni nangkuengamo, dakchakaniko skang F key-de nangtelegen, mane F-de uan inion ja·tingsa, ua F mo. Una dakchakaniko nanga. Ia chord ong·na gita una dakchakaniko nanga, F key-ko chord ong·atna gita binaba dakchakaniko nanga. Minggni key-ko nangkuenga, mai mairang anga na·songna da·o mamung mesokataha, A key aro C key-ko nanga, F key-na chord tarinade. Uni gimin ge·gittam sikdepajok, F key-ko sikdepchapo, aro A-ko on·chapao, A key-ko aro C key. Unon ge·gittamko sikdepjokode F chord ong·aignok. Ia. Ian F chord ong·jok. F key, A key, aro C key. Ua ge·gittamko sikdepdimbo, unode F chord ong·gen. Ia. Hai da·o an·ching gipinona re·angskana G chord mo. G chord-ko an·ching niangskana. Maikai G chord tariamo. Maikai G chord-ko taria an·ching niangskana. Da·ode ia F-ko an·ching matchotaha, da·ode G key, ua F-ni sambaon G dongamo, joljol. Ia F, ia G, ia. Ia nibo, ia G chord mo, da·ode G chord-ko maikai taria an·ching niangskana. Skanggipa na·a G key-ko sikdepbo, ia sikdepbo G key-ko, iani ja·mano B key nanga mo, B, B. Ia B. Aro una ge·sa nangkuenga mai key-na D. Ia G chord-ko tarina an·ching G key aro B key aro D key-ko nanga. Ia ge·gittamko nanga. Ia ge·gittamko sikdepdimode uan G chord ong·aignok. Ia anga ia ge·gittamko sikdepdimengjok. Mai mai nangana G-ko chord ong·atna gita G key, B key aro D key-ko nanga. Unosa G chord ong·na man·gen. Na·simang angni skiako ma·sirikengani ine chanchia, name nirikbo aro rongtale ma·sina jotton ka·bo. Anga na·simangna katta mingprak mingprak dake anga na·songna explain ka·aniko dakemo talatengamo. Ia nibo talat kattanga na·songma talat man·saenga ia nibo. G-ko chord ong·atna gita ian G key-ko nangamo. Una ua G key-nan minggni key nangkuen dakchakaniko nanga. Mo anga na·songna mijani explain ka·bengjok chord tarina minggnide dakchakaniko nanga nangani mo agani amo. Uko na·song ma·si chong·motgen. G-ko maikai chord taria da·oba na·songna mesokahamo G key nanga. Uade ja·tingan G de. Maina G chord ong·ani gimin G-ko sikdepna nangtelgen na·songba ma·sina nangbojok ikode mo, ma·sibojok. Iani ja·mano nibo B key nanga, ini ja·mano D key nanga. Ua B ming D key-ko sikdeposa aro G key-ko sikdepo unode G chord ong·aijok. Ia ong·jok G chord. Anga chanchie na·song ma·si chong·motahamo. Hai an·ching da·o key gipinona re·angskanamo. Da·ora mai key-na, mai chord ong·gen da·o A chord mo, A chord-ko rim·na an·ching jotton ka·gen. A chord-ko an·ching rim·na jotton ka·gen da·o. Mo, A chord. Da·ode nibo, ia skangba A chord ong·genchimode na·song A key-ko sikdepchengbo. Maina A mo, A key-ko chord tarina dakengasa. Nimo, ia A. A. Ja·mano, ia gisimgipa key ge·sa nangkuenga F sharp. Oh, sorry, C sharp. C sharp-ko nangamo A, nibo. Aro E key-ko nangkuenga, ia. Ia, E key. Da·ode, A-ko chord tarina mai mai key nangana, ian A key nanggen, ian C sharp nanggen, aro E key nanga, mo, A-ko chord tarina A key, C sharp key, aro E key. Ia minggittamko nanga. Ia C sharp-ko mamung saloba gualnabe. C sharp. A ode C sharp ia black, ia mo ia gisimgipa key-ko nangtelagen. Ia ge·gittamko sikdepode E, maiba A key ong·aignok mo. Ia. Ia E key-ko nanga, mai mai nangana, da·o changsa explain ka·atenga anga na·songna mesokatenga. A key, C sharp key, aro E key. Ia ge·gittamko sikdepdimjokode A chord ong·aignok. A chord. Mai mai nangkuana, da·ode ia na·simana ge·gittamko sikdepe mesokatjok. A key-ko, C sharp key-ko, aro E key-ko mo. Ian ge·gittam sikdepgenchim ong·ode ian A chord ong·aijok. Hai, da·o an·ching B chord-ona re·angskanamo. B chord. B chord-ona re·angskana. Hai, nibo. Ia B-ko sikdepo B key-ko, ia. B key, aro B nade dingtangmancha, bia gisimgipa ge·gni key-ko nanga. Gisimgipa ge·gni key-ko nanga B chord tarina. Ia B, iani ja·mano gisimgipa key ge·sa nangkuengara D sharp. Aro ge·sakbara F sharp. Ge·sagipara D sharp, ge·sagipara F sharp. Ua F sharp ming D sharp-ko aro B key-ko sikdepdimode B chord ong·gen. Ia anga na·songna sikdepdimatenga. B chord, ian B chord ong·amo. Da·o changsa talatchengengamo, da·o changsa talattaenga na·songna ma·sina gita dake. Skangba B chord-ko ong·atna gita B key-ko sikdepo. Iani ja·mano gisimgipa key donga ia. Uan D sharp, ia, aro iani ja·mano F sharp ia gisimgipa key dongkuenga. Ia ge·gittam sikdepdimbo unode B chord ong·aignok. Ia. Ian B chord ong·jok. Mai mai chord nangana, oh, mai mai key nangana ino B key, D sharp key, aro F sharp key. Unosa B chord ong·gen. Da·o changsa B key, D sharp key, aro F sharp key. Unosa B chord ong·na man·gen. Ia ge·gittam sikdepo, B key-ko sikdepo, aro D sharp-ko sikdepo aro F sharp-ko sikdepo, apsan sikdepatode uan B chord ua. B chord ong·aijok. Uni gimin ripengrang anga chanchia na·song ma·siaha angni skiako. Uni gimin da·alni anga ianon dontongna namnika. Mo, angni ripeng na·songna ku·patigen mo. Ma·sija ong·ode na·song comment ka·bo aro chingni channel-ko subscribe ka·pana gualpanabe, anga man·a dipetna na·songna tale explain ka·na jotton ka·enga mo. Ma·siba ma·sijaba anga na·simangna tale explain ka·na jotton ka·enga. Da·ode angni mitamde skango mijaon saksa aganatenga ma·si man·jaenganiming. Unamangba anga na·songna ma·sie talatenga da·o maikai sikdep. Sakantikon mitela mo ia kan·dikbegipa ian bongapa bakni skianiko nisoanina mo. Dakeming da·o dokgipa skianirangba dongkugen mo. Aro da·ode hoe, sabai ga·su nikjanaba donga, indiba mikkangchi ga·su roangen mo. Hoe ga·suengen.